Pamiarsa, kawéntenan 183 diri warga binaan Lembaga Permasyarakatan kelas 2B Singaraja molihang remisi umum 17 Agustus warsa 2024. Kepala Lapas kelas 2B Singaraja I Wayan Putu Sutresna maosang, diri penerima remisi kajantenang langsung bebas, raris tigang diri kantun nglaksanayang subsidiar denda. Remisi umum 17 Agustus warsa 2024 kausulang 184 diri. Nanging kawéntenan sané sampun tedun surat keputusannyané wantah 183 diri. Akéhnyané remisi umum sané kausulang wénten 54 diri, sané molihang remisi abulan, raris sané pinih akéh 6 bulan antuk adiri warga binaan. Ring sajeroning ngicénin remisi antuk simbolis, inggih punika Maulana bin Maruki antuk tindak kejahatan pencurian sué pidana 2 warsa 6 bulan langsung kajantenang bebas antuk molihang remisi 2 bulan. Di Barita ini kami melakukan kolaborasi dengan pihak dari Banmitis. Jadi beliau berhak, apa, berhak untuk memberikan pembelajaran-pembelajaran, baik untuk mensupport alat juga yang bersangkutan. Jadi memang kami berusaha mencari stakeholder-stakeholder yang bisa diajak berkolaborasi untuk melakukan pembinaan di dalam. Ring galah inucap, PJ Bupati Buleleng miwah Forkopimda nyelehin hasil kreativitas olih warga binaan, saha ngrasayang kopi saking kawagedan warga binaan antuk usaha warung kopi ipun sapisanan ngetep rambut. Yasri Yuli, Bali TV.